Bayangin sekolah tanpa buku, tanpa guru tetap muka, tapi kamu malah makin pintar. Ini bukan film sci-fi, ini masa depan SMA. Belajar sejarah, kamu langsung masuk ke medan perang pakai VR. Pelajaran biologi, kamu menyusuri pembuluh darah manusia dari dalam. Nilai ulangan langsung keluar, real time. Guru kamu, setengah manusia, setengah AI, bisa ngajarin kamu kapanpun kamu butuh. Bahkan kursi kamu bisa bilang, kamu butuh istirahat. Ayo ini bukan mimpi, ini SMS nursing uliam. Dan bikin grow, bikin higher scores, bantuin kamu jadi versi terbaik dirimu. Jadi, kamu siap masuk SMA masa depan.